Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya bos bersama saya di channel AKP Hunter. Mantap, mantap, mantap. Seperti biasa ya bos, saya menggunakan unit yang sama seperti kemarin, bocap ya. Untuk mimis, saya menggunakan mimis GB Slug 12 Green ya. Ini target kita nanti burung trinil ya bos, yang ada di persawahan. Kayaknya sih banyak bos, setiap sawah-sawah ini kalau sudah dibajak sama traktor biasanya turun di situ dia bos. Tapi harus hati-hati ya, karena posisinya ini berada di persawahan, harus melihat ke arah depan ya bos. Takutnya nanti kalau ada orang jadi kenapa-kenapa, kita harus tetap hati-hati. Oke, kita coba berkeliling di sekitar sini ya bos. Lanjut. Itu bos di depan ya, sangat dekat sekali itu. Coba kita shot. Kemungkinan itu jarak 30 meteran ya. Bismillah. Mantap. Jos. 30 meteran ya. Depan itu ya ada lagi, coba kita shot, jarak cukup dekat, mungkin 30 meter ini. Turun lagi. Jos. Depan situ ya bos, kita ambil dulu. Ini kita copot sandalnya. Sangat panas sekali ya. Jarak tadi itu kurang lebih 30 meter lebih sedikit ya. Ini dia, mantap. Oke, dari motor itu ya. Lanjut lagi. Itu bos di depan ya, sangat dekat sekali itu. Coba kita lihat. Bismillah. Mantap bos. Terus ya.
Kita ambil dulu. Kita ambil dulu ya, Bos. Itu dia di sebelah pinggir ya. Nah, itu dia. Cus. Mantap sekali. Lanjut di depan itu, Bos, ada lagi ya. Coba kita shot. Poin ya, cheers. Di depan itu, Bos, ada lagi ya. Coba kita shot. Ini dia. Bismillah. Mantap ya. Dua poin ya, Bos, di sebelah sini dan di situ. Oke, satu. Yang satunya di atas ya, Bos. Ini dia. Mantap. Josh. Oke, Bos. Sekian dulu ya perburuan hari ini. Alhamdulillah masih bisa banyak, lumayan ya, Bos, burung trinil. Burungnya itu enggak begitu besar tapi dagingnya juga gurih ya, Bos. Kita lanjut video selanjutnya lagi yang lebih unik dan lebih menarik dari ini. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, karena subscribe itu gratis dan subscribe itu nggak usah bayar. Sebenarnya masih banyak, Bos, tapi kita harus ambil secukupnya saja ya. Oke, okay? Just sampai jumpa.